Республикадағы олғаннар библиотеказында «Книга — ол пурунғыдаң пеер салылған тахта» тіп, читінҷі литература ассамблеязы ирт парды. Анда «Мин хығырчам, син хығырчазың, Хакасия хығырча» республикадағы литература маринның чиңісчілері, аймах частығ олғаннар араласханнар. Олар чайаачы устарын ӱс аймах номинацияда: эссе, матлама хығырығ паза хоостар кӧзіткеннер. Халғанҷы номинацияда Пии аймаандағы Новониколаевка аалдағы школаның ӱгренҷізі Варвара Зайнакова утып алған. Іккізінде, тізең, Таштып аймаандағы хызыҷахтар чиңісчі полыбысханнар. Писатель-поэттернің тоғызын Таина Кидиекова Таштып аалдаң иң не чахсы хығыр пирген. Анна Бутанаева Улуғ Сейдең улуғ олғаннар аразында иң не чахсы эссе пазыбысхан. Аның сағыстары уғаа тирең, оларны чааҷынға ипти салып пілче, таныхтаан писатель Владимир Балашов. Че кічіглер аразында хоос сӧстің узы Егор Котюшевтің тоғызына тың чӧпсін парған. Фырк аалдағы школаның ӱгренҷізі хығырған нимені сын чуртастағы киректернең теңнестірген. Ол пастағы орынға турысхан. Литература мари писательлер чылына чарыдылған. Марығда тимнеен тӧрт учредитель: Союз писателей, Чайаачылар туразы паза Центр дополнительного образования Министерства образования и республиканский пістің детский библиотека. Вот, піс тӧрт учредитель. Аның хоостыра чоохтирға сағынчам, палалар кӧп араласхан пістің. Пасха прай-прай аймахтардаң пістің, я, паза Черногорск, Абакан городтаң, я, самый ырах ааллардаң пістің килгеннер. Хакасиядағы писательлер пірігізі тӧстелгеннең пӱӱл 70 чылын таныхтапча. Пу тоғылах танығға адап, чыл тоозылғанҷа олғаннарға пасха даа марығлар иртірілері кӧрілче.